Arā tētahi o ngā kāhui hapū o Ngāpuhi e hiahia ana ki te whakatū i tō rātou ake manatū ki te whakatau ā rātou kerēme Tiriti me te Karauna me te aha, ko te whāinga kia wehe i te manatū kotahi a te iwi. Hei tā Whangaroa Papa hapū e hiahia ana rātou ki te whakatū i tō rātou ake manatū taiwhenua kia anga whakamua, kia kōkiri whakamua te kaupapa. Anei te pūrongo a Te Rina Kōwhai. Te Whare Tapu o Ngāpuhi, ā, neke atu i te 100 ngā hapū. I tērā marama, kua whakaae te Minita, e kore e taea e Tūhoronuku te kawe i te whakataunga Tiriti ki tōna whakaotinga. Nā whai anō whakauru mai ana ngā hapū ki te whakawhitiwhiti kōrero me te Karauna, ā, ko Whangaroa Papa Hapū tētahi o aua rōpū. Ō mātou kōrero ki a ia, ko wātea a Whangaroa ki te hīkoi i te kaupapa. Tūturu, he hiahia nō te taiwhenua nei kia riro i a ia mō tō rātou ake rohe. He mahi nui te warinua rātou, engari ētahi ko hanga māmā te haere. Ā te wā, Kua tūtakitaki nō mātou, kāhore a mātou o Whangaroa i hiahia ki mahue rā atu ki muri. I te mutunga, me, me kōrero ngā kōrero mō Ngāpuhi whānui i, i ngā taiwhenua katoa. Koe tērā te kaha. E kore taea mā Whangaroa anake he taki te kaupapa. He roa i puta mai te whakatauki ki au o aku tūpuna mā Whangaroa a Whangaroa e kōrero. Nō reira i runga i tēnā mahi, ko taku tū, mā Whangaroa e whiriwhiri he aha te mana o Whangaroa e tū ki runga ki te kōrero kanohi ki te kanohi ki te Karauni, ki te whakatika i a rātou nawe ki a rātou, ki te Karauna. I ngana mātou a Te Karere ki te kōrero atu ki te Minita Take Tiriti a Andrew Little mō ngā mahi a Whangaroa, engari auare ake. Ko wātea te huarahi mō Whangaroa. Ehara tēnei i te wehewehe i a mātou i roto i Ngāpuhi, engari ko whakaaengia e ia he ono ngā rohe i roto o Ngāpuhi. Tāpiri atu ki tēnā, e karanga ana ngā hapū o Ngāpuhi kia tango ōkawa atu te kāwanatanga i te mana o Tūhoronuku hei kaiwhiriwhiri o Ngāpuhi. Te Rina Kōwhai, Te Karere.